Ab Naj tuaj txog Ab Naj cov kwv tij lawv tuaj tsoo txiv ntseej na yog Ab Naj yom. Ab Xeem Ab Naj nkawd tsoo txiv ntseej noj. Le, xuas kaus hniav kaw kiag cov po ko taw kiag ces thiaj li xwb os, thiaj ceev xwb os le. Hlob, puas laib na hlob? Laib os. Ua, hlob mas hlob lam zoo ntawd hlob keej keej os. Hlob tsoo laib ib nphoov tes ho hlob na. Leej twg tsis tau pom dua txiv ntseej a? Cov no yog txiv ntseej los txiv dab tsi mas? Txiv ntseej os. Tuaj pos npaum no tsoo cov pos no tawm ces noj lub noob huv. Puas laib na tub na? Thov tes tub na, koj tsis txawj tsoo na. Pab me nyuam yaus no tsis muaj nyiaj pais yuav txiv tom tab laj noj ces tuaj tsoo cov muaj muaj pos no noj xwb pab me nyuam yaus. Ua zoo li npleem ces nto ces chob pob tw thiab ho. Maj mam twb laib. Pab no tsis muaj nyiaj pais yuav tom tab laj ces pab no khaws, tuaj khaws cov txiv no ces tsoo noj lub noob xwb na. Noj lub noob hauv no xwb na. Ub, a nas lauj, koj tsis kawm ntawv koj tsis nyob twg pem no ces nej niaj hnub tuaj tsoo xwb thiab yog aib yog? Ne, cua hlob mas poob pawg lug saum no los ne. Txiv, tsob txiv tsob ntsuab ntsuab no poob pawg lug saum no los xwb na. Ne, ua, poob yuav luag raug nuaj, ib pliag chob taub hau no. Ne, tub na, nrog aib lawv nyob rov qab kawm ntawv pem no, tuaj tsoo txiv ntseej xwb mog. Puas kawm a? Kawm ces pab hais yawg laus Npis lawv ces rov qab cuv npe pem no. Nrhav me nyuam co. Ab Xeem, pais hoob dab tsi lawm? Ua kawg kawg lawm yog Ab Xeem yuav. Ntshe ib xyoo es lawv rub tsis laib, rov qab los es lawv cia muab nce raws xyoo xwb. Pais tub na. Tub na na. Tub na zoo no, tub na tuaj nyob pem no, tub na khaws txiv ntseej tsoo, tub na noj txiv ntseej, chob tes npaum no khaws nkaus tub na. Tsis muaj nyiaj pais yuav tom tab laj ces tuaj khaws cov muaj muaj pos chob chob no, pos li pos xwb, tsoo es noj lub noob hauv na. Pab kwv tij no tsis muaj nyiaj pais yuav ces tsoo ces noj lub noob hauv xwb. Tos aib tsoo lub, tos tub na tsoo lub ntawd. Laib kawg, laib kawg, laib kawg. Pais, pais. Pab yawg kwv tij no, pab yawg kwv tij no tsoo txiv ntseej noj, yuav pais saib nyuj lawm pab kwv tij no. Tub na lawm, mus saib nyuj yog tub na os. Thaij pais rau lawv saib lawm, lawv tsis tuaj na. Ua tsi a le? Noj txiv. Tub na lawv saib nyuj. Tub na hais lus rau lawv, lawv koj tsis tuaj peb noj txiv ntseej os lawv. Ub ntoo. Phooj ywg no peb muab zes noog, nej saib npaj siab saib. Ib pliag ntshe ua sab pem xwb. Tuaj txog no nce pais muab xub zes noog puag saum no. Nyob twg? Noj cov txiv ko rau kuv saib os, neb noj cas? Ob yawg kwv tij no noj txiv os. Yog Hlau tus tub, yog kuv tus tub. Ob yawg no yuav luag sib khwv yom, ob yawg. Tau lawv hais yuav luag sib khwv zoo ib yam nkaus ntag. Yawg tom no yog yawg tij laug, yawg tij laug tus tub, yawg no yog yawg tij, yawg no yog yawg kwv nrab, yawg tom no yawg kwv nrab, yawg no yog yawg kwv yau. Tuaj noj, txiv ntseej tsis muaj nyiaj ces tsis muaj nyiaj pais yuav txiv tom tab laj ces tuaj tsoo cov tuaj tuaj pom no noj xwb, qab kawg no. Coj nej pais saib, yawg saum no muab zes noog. Puas muaj qe noog? Tsis muaj. Rov qab muab tso twj ywm saud tsam ib pliag maum tsis tau nteg xwb. Lwm hnub nej tuaj nej mam rov qab los saib. Tso kiag ko xwb nws mam los kho. Ub, yog no nce pais muab zes noog puag saud, tab sis mas maum noog nyuam qhuav los ua xwb tsis muaj qe. Keej kawg, me nyuam Hmoob toj siab os. Me nyuam Hmoob toj siab ces nyob toj siab tsis muaj kev kawm ntawv, ntaub kawm ntawv ces tuaj saib nyuj thiab tuaj yos zes noog rau ub rau no xwb. Tuaj muab zes noog. Tsis muaj qe puas yog? Tsis muaj qe ces pais, pais peb pais.